Aloha. Buongiorno, everyone. 皆様、こんばんは. Welcome to the fourth JINOWA Innovators Live Talk series. My name is Tomoko Skinner. I will be your MC for tonight. Before we start, let me explain how to switch to your preferred language. This is a multilingual event and we have interpretation channels for Italian, Japanese, and English. You will be able to switch languages from the interpretation button, which is on the bottom right of your screen. This main channel will be mainly in English most of the time, but when we have our Italian or Japanese speaker on, I will let you know so you can switch to English or other languages from the interpretation button. So everybody, if you can check the interpretation button, you'll see the icon on the bottom right. If you click on it, you'll see off, English, Japanese, and Italian. So off means you're on this main channel. So the speaker is speaking in English, you can hear it in English. And if you need an interpretation, you can go to this button and click on either Japanese or Italian. And if the speaker is speaking in Japanese, you want to also go and click on English or Italian. For the Japanese speaker, you would want to stay on this main channel, so you will click on off. Okay, so 基本的にこちらのメインチャンネルはですね、英語でのトークになりますが、日本語の通訳をお聞きになる場合は、画面右下の地球儀アイコンですね。地球儀アイコンの Interpretation ボタンより日本語の専用チャンネル Japanese をお選びください。そしてメインスピーカーの方がこちらでメインチャンネルで日本語でお話になっている場合はオフを選択いただくとオリジナル言語の日本語でお聞きになることができます。はい。では皆さんいかがですか？大丈夫ですか？この地球儀ボタンありますので、その都度に言語をね、こう選択いただけたらと思います。Okay. So I want to let you know this talk series will be recorded. The replay video will be available afterwards, so please feel free to share it with your friends who may be interested. はい、日本語でお聞きの皆様、通訳ボタンの選択大丈夫でしたでしょうか？ Okay, so now let me introduce you to our main host, Carlo Nesler. Hi, Carlo, how are you? Hi, Tomoko. Hi, everyone. I'm very fine. And I'm really happy to be here again to speak about interesting things. I hope so. Yes, today's talk is very interesting. So before we move on, I want to introduce you to everybody. So Carlo is the founder of the fermentation lab Cibo Officina Microbiotica in Viterbo, where he experiments, produces, and researches about fermentation and agroecology. Carlo teaches fermentation all over Italy and abroad. He also translated American fermentation expert Sandor Katz's book, Wild Fermentation, into Italian, which is considered to be the most authoritative publication on the subject of fermentation. Okay, so Carlo, I am so excited about today's topic. How will we live together? What do you think about the topic, Carlo? Yes, it's a very interesting topic because, as we all know, we are all the time exploiting more and more our environment, our cities, and it's difficult to have a good environment for us using so much resources. But today we will speak about something a little bit different. We already spoke a bit of this in another session, and it's what we should or we could do with the waste. In nature, actually, there is no waste. Everything comes back in a circulation, and we all know that. But in a strange way, in the maybe 19th, 20th century, we started to produce waste without thinking of what to do with this waste. And this is affecting us a lot today. So we will hear about this kind of things, especially, and think about what we could do better.
Yes, definitely. I'm so excited about our topic today. So, before we invite our keynote speakers, let me explain a little bit about JINOWA. So, what is JINOWA? JINOWA Root and Circle to Earth is an international consortium established on May 1st, 2021 in Italy, inspired by Japan's ancient culture and traditional ecological knowledge aimed at working to restore the global ecosystem, shifting to a zero waste society to return all of our lives to the fertilized soil. JINOWA Innovators Live Talk series is presented by JINOWA. Every first Friday of the month, our host Carlo Nesler, a fermentation master and agroecologist, invites top creators and innovators from various fields around the world to talk about how we can create a healthier state of humanity, ecosystems, and the earth. We welcome leading innovators from a wide range of fields that are transforming right now, such as cutting edge biological clothing, food, and housing that restores the soil and the environment. This online talk series aims to cross borders and link people from different regions and is a space where we can discuss topics that are important to all of us. Okay, let's hear from the JINOWA Consortium team about what they have been up to. Hi, Yukako-san. Aloha. Hello, aloha. Hi, everyone. Hi, Carlo, Tomoko-san. Great to see you again. So, Hi. hi. I think the other JINOWA team member, Yukari and Kenta and Antonio here. Are we all together? Great. So we can share a little bit of our updated project, and then we'd like to share what is going on to the next step of JINOWA. So I hope all of you had a great summer holiday. In here, Italy, we already have a long summer vacation, 3 months, but actually JINOWA member have been working nonstop during this summer for our big dream to lead our society shift to the circular living in regenerative way and all industry making the healthier soil for the better future. So we will have 3 main topics today. So we start from the Tono Mirai Jinen project. So our first JINOWA project has launched in Venice Biennale this year with Japanese architect Tono Mirai to exhibiting work called Jinen with us. And Jinen has finally completed the construction last week. And now internal space of Jinen is fully covered by soil. So for those of you who don't know yet what this Jinen is, we have just released a 2 minutes project video. So this video was directed by a member, Kenta Suzuki, and who has been working closely with us since May. So please enjoy this movie.
Thank you, Kenta, for this great video. So I hope you find out the core concept of Junen is all about how we respect the circular ecosystem. That is quite linked to this subject of this JINOWA talk today. So that is why Junen will be decomposed as soon as it is completed. It sounds like a little bit West, but it's not. It's like a nature and a human being. And we live with constant state of change and living in the process of returning to the soil. So the next update is about Japan Forum we did on last Sunday. So we had a Japan Forum at Venice with Carlo, who is the moderator of JINOWA Talk. And finally, we could make a real event with him at the first time, which was really pleasure. So in addition to the keynote speech by Professor Kadowaki, who is the curator of Japanese pavilion at the Biennale, and we had a lecture on sake and misos and soy sauce tasting by Color, and then also the screening of the documentary film about Ise Jingu, which is the most sacred shrine in Japan. So by the way, I think you've seen it, some news about Venezia Biennale, but I'm very proud of that Japanese architecture were very much in the spotlight this year in Venice. So the best artist announced a few days ago was actually Japanese. And this year, the president of the jury was also Japanese woman architect, Kazuyo Sejima, who is the famous for design the culture center in Tsuruoka City in Yamagata Prefecture, which is one and only Japanese city of gastronomy in UNESCO Creative City Network. So I believe that our event was also successful to tell the theme of the connection and circulation of ecosystem through the food, architecture, and spirituality. So we also had another event on the same day in the other city called Bergamo, which is also designated the UNESCO Creative City of Gastronomy and famous for its food film festival. So our beloved member Keiko Okazaki gave a presentation about Japanese seaweed culture and then how the sea environment was traditionally protected in Japan. So we are planning a lot of many, workshop and events from this October too. So we will organize the workshop with University of Venice, Ca' Foscari, and using the Junen Garden as a teaching tool for sharing the diversity of Venetian lagoon ecosystem. The reason for the forum or presentation is, of course, to provide an opportunity to think about the ecosystem, the connection between soil and sea, and human life and the cycle of nature. And we really want people not only knowing or thinking about it, but doing something spontaneously, like learning by doing way. So from this year, we decided to start Green Brew Education Forum in Italy, which is co-organized with Japanese Ministry of Environment. And this is a short video awards and started in Japan by Ishizaka Sangyo. Is the leader of Industrial Waste Management Company in Japan as an environmental education initiative in 2019. So this award is open to participants from elementary school to the university level. And we are asked to send a simple video about what they think about environment. Today, all over the world, young people has a lot of power changing the world. They are using TikTok, Instagram to communicate in a powerful way of sharing the idea of ecological, ethical living. So being ecological is not only about cleaning the plastic in the oceans or planting the tree in the forest. There are the many ways of contribute in our daily practice. So we would like to draw on the power of storytelling to make a difference to the environmental issue. So you can join us from Japan too. So please check GBEF for more information.
So for knowing more updates of Junen activity, I think we have Facebook, Instagram. This is Instagram of Tono Mirai. I think our communication specialist Yukari will share more about those information later. In the very end, next JINOWA Talk. So there's only 2 more JINOWA Talk left. I'm very sad, but we have to. So we decided to skip October, but instead we do our best organize these 2 special events. So in November, we will see circular fashion challenges, recently selected by the United Nations as an example of sustainable development goal best practices. So we have guest speaker from Glasgow. She is the Dr. Emma Kitt. And then our final one in December, we will call special guest requested by our Carlo, who is the most interested in talking to. So please stay tuned. Thank you so much. Thank you, Tomoko. Back to you. Thank you, Yukako. Wow, that is exciting. That is really exciting. So now, moving on, I'm pleased to introduce you to our first speaker, Noriko Yuzawa. Noriko is a professor in the Sustainability Studies Department at Hosei University in Japan. Noriko was previously an associate professor at the University of Tsukuba in the Life and Environmental Sciences Department. She specializes in human geography and agricultural history. Noriko has been conducting field research on the subject of living to re-examine the natural world. Recently, she has been also proactively involved in children's workshop on food, agriculture, and the environment. She is the author of How the Other Half Ate and Lived in Modern Times and Where Does Poop Come From and Go? Before I present the next speaker, the next presentation will be in Japanese. For Japanese, please choose the main channel, which is if you go to the interpretation channel, you'll see off. So if you're listening in, if you want to listen in Japanese, please choose off. And for English translation, please choose English, or Italian, please choose Italian from this interpretation button on the bottom right. Okay. では、のりこさん、どうぞよろしくお願いいたします。はい。皆さん、はじめまして。こんにちは。ユーザーのりこと申します。それでは発表を始めたいと思いますが、よろしいでしょうか。はい。この度はジノワに、お招きいただきましてありがとうございます。で、先ほど斉藤由香子さんからお話があったんですけれども、創造都市、食文化の創造都市、山形県の鶴岡というところで、斉藤さんとつながりまして、それでこのジノワに呼んでいただいたということになります。で、今日はお話の中にその鶴岡の取材も入ってきますので、ぜひお話聞いていただければと思います。この暮らしのすべてを土に返すというこのジノワのコンセプトの中で、今日のお話はですね、私たちが毎日必ず付き合っている廃棄物、排泄物ですね、うんこというものをテーマにしてお話をしていきたいと思います。で、実はですね、私自身はこの農業の歴史の研究をする前から日本の山梨県というところの日本のワインの研究もしてまして、そういう意味では今日の後半お話しされるカリーナさんのお話も非常に楽しみにしてまいりました。で、2つともこの発酵というのが関係しているお話なので、ぜひそのあたりも皆さんと議論できればと思います。そうしましたら、画面を共有してお話をしていきたいと思います。ご覧になれますでしょうか？ OK ですか？はい、それではですね、今日のテーマは食べること、排泄すること、培うこと、農業をすることですね、アグリカルチャーとカルティベーションという話をしていきたいと思います。で、テーマとしては循環システムの歴史研究というものを私がやっていますので、今日そのお話をしていきます。で、日本の江戸時代、今から数百年前の300年
ぐらい前のお話ですとか、その頃の資料を引き合いに出しながらお話ししていければと思います。今日のお話は、コンテンツは4つありまして、1つは最初にイントロダクションということで、自己紹介を含めて研究の紹介をしたいと思います。で、2つ目は日本における循環システムの歴史という話をしていきたいと思います。で、それが時代とともに変化して、循環システムが創出していく時代、これをコンテンツの3番目にお話ししていきます。そして最後、コンクルージョンとして、未来へ向けたお話をしていきたいと思います。それではイントロダクションから入っていきますが、私はですね、去年、このうんこはどこから来てどこへ行くのかというちょっとユニークな本を書いたんですけれども、肩にプープが乗ってますよね。私たちが毎日している排泄物っていうのが一体この私たちの循環世界の中からその中に入っているんだろうか、あるいはそこからもう出て帰ってきていないんじゃないかということを歴史的に見るというそういう本を書きました。今日はその話を中身を少しかいつまんでお話ししていきたいと思います。で、私自身はですね、この本を書く前に、いくつか3つぐらい本を書いていて、実はこのジノアのコンセプトとすごく共感するところが多いテーマだなと自分でも思うんですが、1つ目は伝統工芸というものをやっています。日本の、トラディショナルテキスタイル、伝統織物ですね。織物を織っている人たちの話を一つしていました。で、その後ですね、そういう働いている人たちが一体何を食べているのか、そういうことを研究するようになりまして、食と社会の歴史研究というものをやりました。100年前ぐらいの日本の話と、その後の現在に至るまでの日本の話を、2つの本にまとめました。で、この食べるということを研究してみますと、そこで終わらずに食べると必ず私たちは排泄しますよね。で、その排泄ということを抜きにすると、私たちがこの地球に生きてるっていうことの半分ぐらいしか研究したことにならないんじゃないかということに気づきまして、それで今回のテーマに取り組んだというわけなんです。で、もともと私たちは、学術研究としてはこういう生産部門、プロダクションというところを重視して研究してきたわけなんですけれども、これは社会全体もですね、生産というのにすごく重点を置いて世の中が回ってきたんですが、一方で、それを消費する、食べるとか使うというところも重要な、セクターで、イタリアの事例なんかを見ると、この消費という世界が非常に豊かで、この研究も非常に多いというふうに見てるんですが、この2つだけでいいんだろうかという疑問が湧いてきました。皆さんどう思われますか？で、ここにですね、今日のテーマのこの分解と発酵というものを入れていくことで、この生産と消費がぐるぐると回って、それこそ持続可能な社会を作っていくためには、この分解して発酵するという段階が非常に重要なんじゃないかというふうに考えるようになりました。で、じゃあ循環世界をどういうふうに考えるか、発酵の世界をどう考えるかというときに、食べ物で発酵の研究をすることも多いとは思うんですけども、今日はあえてゴミですね、ゴミと思われている資源というのに注目したいと思います。で、日本における循環システムの歴史というのを話をしていきたいと思うんですが、皆さんこれ日本の漢字なんですが、これはクソというふうに読むんですよね。で、うんこという言葉を漢字に直すとこの字になります。で、この字はですね、実は語源をたどっていくと、この畑に両手でまく肥料という意味が実はあるんですよね。で、このクソにもともと肥料という意味があるということ自体が非常に重要なポイントになります。で、1820年ぐらいの、日本の絵図ですね、古い絵を見ますと、真ん中に人がいますよね。で、この人たちは何かを運んでいます。桶を2つ持っていて、片方は空で、こちらには大根、ジャパニーズラディッシュが乗っていまして、ここには藁なんかが乗っていますよね。
で、これは一体この人たちどこに行くのかというと、町に行くんですよね。都市部の、トイレの、糞尿を汲み出して、で、それでこの大根を置いてくるということをします。で、皆さんちょっと考えてみてください。こう置いてくるということは、この持ってくる人たちがお金を払ってる、現物を払ってるということになりますよね。ということは、その糞尿、人間の糞尿に値段がついていた。有価物だったということになるわけです。で、今私たちはこれを処理してもらう側がお金を払いますけれども、日本の場合はそれと逆の世界があったと。これは一体どういうことなのかというお話をしていきます。で、それをどうやって組んでいったのをどうするかというとですね、ここの下にナイトソイルポットというものがあります。これ、声だめというふうに言うんですが、ここでファーメンテーション、発酵が行われるわけなんですよね。置いておいて、熟成させて、発酵させて、分解させて、で、無害化してですね、害をなくして、肥料として使うわけです。で、ここに漢字がありますけれども、麦、菜種、それを育てるというふうに書いてあります。で、ここに女性がいてかけてますよね。で、この人運んでるんですが、こういう絵ですとか資料がたくさん日本にはありまして、今はですね、こんなことをしてるなんて信じられないというかもしれませんが、歴史的にはこういうふうに畑に還元して、まさにこのジノワのすべてのものを土に還元して地球に返してですね、で、それでこう作物を作ってまた食べていくということが行われていたわけです。で、日本には農書と言われる農業のテキスト、教科書みたいなのがたくさん江戸時代に作られまして、その中の私の好きなものを一つご紹介したいと思います。農業をやってどういうふうにして儲けるか。で、それは肥料を使ってどういうふうにして豊かな農業をしていくかという教科書があるんですが、それの最初のイントロダクションのところにこんなふうに書いてあります。一つ目はですね、農業で最も大切なのは糞壌である。ここに糞という字があるんですが、これ土とソイルという意味なんですね。豊かな土という意味です。で、それは天地の回復を助けるものなんだと。この環境世界を豊かにして調整するものなんだと書いてあります。それから3つ目に、さまざまな穀物で人々を静養する、人々を養っていくという意味があります。で、それは人間の身分に関係なく、そしてですね、鳥獣虫魚、生きとし生けるものすべてが、人間だけではなくて生き物すべてが、そういう輪の中にいて、食べずして生きることはできないのだからというふうに書いてあります。もう数百年前の資料にこんなことを書いてあるというのはですね、今私たちが議論しようとしている、循環の世界というのがすでに理解されていたということになるわけなんです。で、少しこう絵でイラストでこれをイメージしてみたんですが、食べることと出すことがこう循環している。これがトイレなんですけれども、人間のトイレ、糞尿だけではなくて牛や鳥や動物たちの糞も使って、そして畑を耕して作物を作り、で、雨や太陽の力を受けて、また作物がこうぐるぐると回っていくと。こんな世界が成り立っていたというわけなんですね。では、それはどういうふうにして現代まで亡くなるまでどんなプロセスをたどったのかという話をしていきます。で、ちょうど今から100年前ぐらいのお話になります。で、これはですね、私が今研究している、愛知県、日本のトヨタ自動車なんかで有名な愛知県の工場地帯の資料になります。で、工場の資料の中にこんな資料がありまして、ここに大小と書いてありまして、それをずっとこう計算して合わせると、お金にするとこれぐらいになるというんですよね。で、これをここに大根と、ジャパニーズラディッシュと書いてあるんですが、大根と差し引きして、エクスチェンジして、ヒューマンウェイストとジャパニーズラディッシュをエクスチェンジしているという資料があります。ですから、100年前でもこういうことが行われていたわけです。で、近代化するとこういう
循環世界なくなったんじゃないかというふうに思われがちなんですが、かなりこれが続いていきます。それはなぜかというとですね、工場ができて、人が、労働者が集まってきて、胃袋が増えて、食べることがどんどん必要になってくると、どんどん作物を作らなきゃいけないですよね。そうすると、肥料が必要になって、で買うばっかりだと経営が成り立ちませんので、自分たちの身近にある肥料をたくさん使うということになっていきます。で、こういう下越ナイトソイルという本も出たりして、こう科学的にどう使うかということがどんどんと模索されていくことになります。で、実際にデータとしてちょうど100年少し前の愛知県の肥料の使っている内訳を見ますと、買っているのはわずか 13.4% ですね。で、ここのオレンジと赤が自分たちで賄っている肥料なんですが、こっちの自給肥料は、例えば動物の糞尿ですとか、草とか、海藻とか、貝殻とか、近くにある有機物を使うんですが、でそこに大きな割合を占めているのが 38.4% のナイトソイル、下越ということになります。で非常に100年前もですね、かなりの割合で使われていたということが分かります。でこれは驚くべきことに、先ほど皆さんに見ていただいた絵に載っていた、ナイトソイルポットですね。でこれが、戦後の日本の大阪の町にもまだあります。ほとんど同じ形ですよね。で驚くべきことに231年経っても同じような技術が残っていたということになります。ところがですね、これがずっとじゃあ変わりなく使われていたのかというとそうではなくて、約100年前にはですね、約100年前には使ってはいけないっていうそういう動きも出てくるんですよね。それはなぜかというと、これだけに人口がぐーっと増えまして、で人口が増えすぎて、糞尿が、土に返すもの以上の量になってしまうんですよね。でこれは名古屋市というある都市の拡大図なんですが、1900年にこれぐらい、23年になるとこれぐらい、35年でわずか35年の間にこれだけの都市が拡大しています。ということは人口が増えて急激な、都市化が始まるんですよね。でそうすると、それまで使っていた糞尿が、汚物として危険なものとして排除されるということになります。で時はですね、コレラの流行などがあって、衛生という概念によってこの今まで使っていた宝物としての、排泄物を今度は汚物として捉え直すということがちょうど同じ頃に起こってきます。で、日本の法律ですね。法律もですね、1900年に、汚物掃除法というのができるんですが、この時には糞尿は対象外なんですね。これはなぜかというと農業で使うからということなんです。でそれが30年経ってこちらの汚物掃除法の改正というところになると、いよいよ人間の糞尿は汚物に含まれるので使ってはいけませんというように変わってくるんですよね。ですからこの時代に大きく社会が変わって、私たちの、排泄物っていうのの位置づけが社会的に変わってくるということになるわけなんです。でそういうことをしながらもですね、実は、戦後高度成長期ぐらい、1970年ぐらいまでは日本でもこの人糞尿を肥料として使うというのは続いてまいりました。でそれなぜかというと戦争があったり、それから輸入してくるものなので非常に高価だったり高かったりするので、農業経営上、それから戦争中の物資不足の中で一番身近な大切な資源として人糞尿を肥料として使うということが続いてきました。でそれが戦後になると今度は、だんだん豊かになると使われなくなっていきます。そしてその生活インフラとしての下水道というのもどんどんと整備されてきて、この緑色のが下水道を使っている人口なんですが、どんどんと増えて、かなり今は割合が高いということがわかると思います。
で、じゃあ今度はそのナイトソイルポットではなくてどうやって処理しているのかという、これ日本の、下水処理の仕組みで、水で流してですね、で沈殿させて、そして沈殿させて上澄みのところ、水のところを、それこそファーメンテーションですね、発酵させるんですよね。ここで分解する、バクテリアによって分解させるんですが、たくさんの空気を送り込んで、空気と電気、エネルギーを使った分解の仕方を大規模に行います。でそれで浄化処理をしたものを放流していくということになるんですが、ここにですね、溜まっていく泥ですね、汚泥というのが残るんですが、先ほどのナイトソイルポットですとここを資源として使っていたんですが、今はこれは使わずに、焼却して埋め立てをするか、コンクリートなんかに入れていくか、そういうことが大きな割合で行われています。でこの下水処理の仕組みなんかはちょっと国際比較しても面白いかなと思っていて、私自身はイタリアの状況、それからオーストラリアの状況、不勉強で分かりませんので、ぜひ皆さんの国ではどんなふうにこれを下水処理をしているのか、その資源をどういうふうにリサイクルしているのか、あるいはしてないのかという議論なんかもできればと思っています。で実際にじゃあ汚泥と呼ばれる泥の部分ですね、それが一体どれぐらいあるのかということで、これ現在の状況なんですが、産業廃棄物排出量の中に占める割合がこんなにあるんですよね。で他の産業廃棄物はかなりリサイクルの議論が進んでるんですけども、この下水汚泥に限ってはですね、なかなかその議論が進まないと。これなぜかというと、これ本当に元をたどればうんこの話なんかしたくないんだと。例えばプラスチックとか木材とか、食料のリサイクルの話はしてもですね、うんこがどうなるかということはみんな避けてしないと。ここを少し変えていけたらと思ってるわけなんですよね。それで、それでも汚泥のリサイクルっていうのは少しは進んでいて、これ日本におけるリサイクル率なんですが、多くは埋め立てになっています。で、最近増えているのがセメントになっていく、建材になっていくものですね。で、農地や緑地に利用される、それこそ土に返す、すべてのものを土に返すというところは割合は非常に少ない。で、少し伸びが緩やかということになります。で、最後の、未来に向けた試みのところですけれども、今日本ではですね、この下水汚泥をリサイクルをしていこうという動きがあります。で一つはエネルギーですね。メタンガスなどを使ったエネルギー利用。そして先ほど見ていただいた建材利用。で、最後このアグリカルチャー、緑地利用というのが残ってるんですが、ここにまだ課題が残っています。どういうガイドラインで使ったら安心してできるのか。どういう技術だったらみんなが納得できるのか。非常に技術は高いんですけれども、知られていないということで、なかなか合意形成ができていないということも課題になっています。で、今ですね、ビストロ下水道という非常にユニークな取り組みが始まっていまして、実は今日のジノワにも、この仕掛け人というんですかね、このプロジェクトを立ち上げた方がお見えになってるんですけれども、ビストロ下水道というものを少し紹介していきたいと思います。で、資源がですね、こういう各家から、トイレから、下水道を通って集まってくる。水とエネルギーと、で窒素とかリンとかの資源ですね。そういうのが集まってきて、ここが下水処理場なんですが、これが集まってくる。でこれを今までここの議論がなかったんですが、これをどうやって循環させるのかということが議論が始まっています。で実はヨーロッパ、フランスなんかは非常に高い、それからイギリスは非常に高いリサイクル率を持ってるんですが、日本は実はこの点に関しては少し緩やかに進んでいるということになります。でそれでも各地でですね、これ日本の地図なんですけれども、各地でこのビストロ下水道の取り組みが始まっていまして、私がこの後写真で皆さんにご紹介するのはこの山形県の鶴岡というところのビストロ下水道の、紹介です。でこれが、鶴岡で先ほど、斉藤さんが紹介していましたけれども、日本で唯一の
ガストロノミーの、創造都市ということになっています。で、在来的な野菜を使って地場の野菜や食材を使った料理がすごく美味しいとこなんですが、ここにですね、循環システムも組み込んでいこうという非常に先進的な地域になります。で、これがですね、現代的なナイトソイルポット、ビッグナイトソイルポットと言っていいと思うんですけれども、ここで発酵させる発酵タンクです。で、この地域は全部を焼却しないで、一部発酵させて、ここ庄内っていう地域はお米をたくさん取れるところなので、それのもみ殻を混ぜてですね、コンポストにするということが行われています。それからメタンガスを電気にしてですね、その余剰熱をビニールハウスに持ってきて、冬場の、ここは雪がたくさん降る地域なので、冬場の野菜を作ってですね、循環育ちほうれん草給食というのを地元の小学校でやっています。で、子どもたちもですね、環境教育というのをこの食べ物から学ぶということができるわけなんですよね。で、この鶴岡コンポストっていうのが、それこそ土に返す肥料、現代的21世紀型のナイトソイルと言っていいと思うんですが、これを使ってきた歴史が非常に長くてですね、これを使ってきた実績の上に今新しいそのビストロ下水道を転換させているということになります。で、これは処理水を使って、お米を作っているところです。で、人間が直接食べるお米ではなくて飼料米といって家畜を育てるものですね。それで家畜を人間が食べるというサイクルを作ろうとしています。それから処理水を使った、鮎、魚の養殖というのも始まっていまして、で、アンモニアがちょっと高いことを減らすためにですね、これアンモニアを吸収するような作物ですね。バジルとか、空心菜という中国野菜ですとか、そういうものを植えて、アンモニアを吸収させてこちらに処理水を入れて、で井戸水で薄めてですね、それで栄養たっぷりの水で魚を育てるということをやっています。で今こういうものもですね、実験、ここの近くに山形大学があって、そことの共同研究で、安全性ですとかガイドライン、そういうものも市や大学やこの浄化センターなんかが連携して、それから企業ですね、安全な食物の循環ができるにはどうすればいいかということを作っているところです。でもう実際にこれは始まっているんですが、真ん中に浄化センターがあります。で、エネルギー循環がこちらになるんですけれども、エネルギー循環とは別に、処理水をコンポストにしたり、で、コンポストから作物を作ったり、で、先ほどのエネルギーの余剰熱をハウスに持ってきたり、で、この、処理水から飼料米を作って、で、それを家畜が食べて、それを食品にして、また私たちの家庭に、消費のところに持ってくるという、かなり周到なサイクルが作られているということになります。で、先ほど江戸時代、日本の昔はこういう食べることと出すことの循環がされていたんだという話をしたんですけれども、途中でそれが途切れて、そして今ですね、まだまだこれからというところなんですけれども、もう一度この食べることと出すことの循環がつなぎ直されているという、そういう状況が今の日本の状況かなというふうに理解しています。でぜひこういう、システムですとか考え方とか、技術もそうですね。でそれからそれを食べるということに対する、人々の意識、そういうことを国際比較なんかすると非常に重要な、そういうのがテーマになるんじゃないかなと考えております。はい、発表は以上になります。ご清聴ありがとうございました。グラッツェ。ありがとうございました。Thank you very much, Noriko-san, for sharing your insight, experience, and knowledge. That was amazing. Thank you so much. ありがとうございました。Next, I would like to welcome our next speaker, Karina Dambergs from Tasmania, Australia. Karina Dambergs is the CEO of FermenTasmania. Karina has a winemaking background but changed careers in 2008.
founding the cider company Red Brick Road in northern Tasmania. She currently leads Tasmania's fermentation-focused industry as CEO of FermenTasmania, established in 2016. Tasmania has a strong network of industry that focus on fermentation, linking the food and agribusiness, tourism, manufacturing, health, resources, and energy. The strong academic and research umbrella supports them to facilitate collaboration across borders. This presentation will be in English, so if you need Italian translation, please choose Italian from the interpretation button. 日本語をご希望の方は通訳ボタンより日本語をお選びください。Okay, so Karina, welcome to the stage. Thank you. And thank you for asking me to join you today. I'm very excited to share a small piece of Tasmania with you. I'll just share my screen as well. And to learn and connect from you all. And that was a very fascinating first presentation for me, and to hear about fermentation in that context as well was very interesting. One of the great things at the moment about COVID, there are many bad things for us, but we're using more technology to connect us all. So today I am joining you from Cooperuna Nyara country in the Great Western Tears in Tasmania. And Cooperuna Nyara means spirit of the tears. And I hope today you can experience some of this spirit, even though we are meeting virtually. So I'll start with a little bit about me. I grew up on a vineyard and an orchard in South Australia that was planted by my family when they emigrated from Germany and Latvia. The other side of my family had a dairy and a commercial flower farm, so I've been surrounded by food and agriculture for my whole life. And this led me to a career in the wine and spirits industry, where I've worked around Australia and in Europe before moving to Tasmania in 2007 as the group sparkling winemaker for Clover Hill and Tautani. In my time here in Tasmania, I worked as a cheesemaker before starting my craft cider and distilling business with my husband, Corey, who is a proud 7th generation Tasmanian. I feel very connected to Italy, in particular, having worked in Le Marche for a winery called Umani Ronchi for the 2005 vintage. And back here in Australia in 2012, I was also the Dux of the Lorenzo Galli Scholarship for my knowledge and understanding of Italian wines and grape varieties. And while I have not been lucky enough to visit Japan yet, I hope to when our borders open again, because at the moment we can't travel anywhere from Tasmania, not even really to Australia. So I do have a connection with Japan in that I worked as a cheesemaker for Lion, who's owned by Kirin. And interestingly, that connects back to Italy because I helped Lion develop a new facility in Tasmania, making a version of a classic Italian cheese, being our Tasmanian version of Parmesan cheese. And here in Tasmania, our cider works and distillery is on the banks of the Meander River in Deloraine, where we also get to enjoy beautiful cherry blossoms in spring, much like the beautiful Japanese cherry blossom festivals I've seen online and have always wanted to visit. So this career in fermentation turned out to be the perfect training to prepare me for my role at FermenTasmania. FermenTasmania is a not-for-profit company that was founded in 2017 with a simple but aspirational vision to make Tasmania a global centre of excellence in fermentation. Fermentation is all about metabolic transformation, where yeast, bacteria, and molds transform sugar into acids and alcohol, making our foods more delicious and more nutritious. At FermenTasmania, we also believe that fermentation can transform not only our products, but our people and our place as well. Tasmania, and especially northern Tasmania, is the perfect home for this project. Our Indigenous Tasmanians have been fermenting our native ingredients for thousands of years.
For example, the Palawa people of the Central Highlands of Lutruwita, which is the Palawa name for Tasmania, made a particularly potent fermented beverage called Wyalina. Wyalina is a drink made from the fermented sap of the cider gum tree, Eucalyptus gunni. The drink echoes European beverages with flavours of cider and toffee apples, but it is also uniquely Tasmanian. When the University of Adelaide investigated the sap in these trees, they found a unique strain of yeast that gives these flavours and unique tastes. Finding strains of yeast and bacteria unique to our island and utilising them to create Tasmanian provenance in our food and drink is one of the main opportunities that FermenTasmania is exploring for industry. We do as well use other native ingredients. So our modern gin makers in particular use Indigenous ingredients such as wattle seed, lemon myrtle, native pepperberries and kunzia to flavour their gins. Since European settlement, Tasmania has been a national breadbasket for Australia, feeding the young colony and still feeding mainland Australia today. Launceston, our main city here in the north of Tasmania, is a vibrant hub for food, drinks and culture. It is a regional centre for 8 local government areas that are brimming with farms, orchards, vineyards, artisanal and scaled producers. Our annual agricultural production of 700 million is being turbocharged by new irrigation schemes and increasing value adding of our produce. Already our food and beverage production is at 177 million and exceeds the requirements to feed our region's 148,000 people. Tasmania as an island also currently produces 4.5 times the food that we need to feed ourselves on our island. Launceston is also a vibrant creative city. As I speak to you tonight on a Friday night, most of the locals are out enjoying music, food, drinks and the arts at our local Junction Arts Festival that's on this weekend. We also recently launched a new festival called Agricultured, celebrating the people and culture of agriculture and food. This event combined food and gastronomy with music, digital media and literature to celebrate the farmers and makers in our food system. This festival is built on the belief that cultivating food conversations is the first step towards shortening our supply chain between soil and stomach and from farmer to consumer. We believe this is critical for innovation and creating a sustainable future for our city, our region and our island. FermenTasmania works on a similar collaborative model. We think life is better with friends and industry can achieve more with collaborators. So we create a triple helix collaboration of industry, university and government. But again, for us, one of the benefits of COVID-19 has been thinking about things like industry and our economy differently. So now we are much more aware that this happens within the scope of our community and civil society, and all of us are in our environment, and we need to think about those 2 layers as well. By working together, we believe we can convert the potential of our fermentation sector into reality. And we can use this to create a ecosystem for transformative change. So in 2018, FermenTasmania received support from Food Innovation Australia and a cluster program, so some federal funding for our project. The program gave us much needed seed funding and formed a group of Australian food and agribusiness cluster champions who work together to support each other. It has also informed how we have funded subsequent projects, such as our UNESCO Creative Cities bid. We aim to combine funding from 3 layers of government, so our federal, state and local governments, with industry funding and revenue earned from community activity. The challenge for us is proving that this is a sustainable model and showing governments that in-kind contributions from industry and community are just as valuable as cash on our balance sheet. We are also unique
amongst the Australian food clusters because of our smart specialisation in fermentation. We chose this specialisation because it fits our place, but it also lets us be globally connected. Tasmania is already known for its fine wines, especially our sparkling wines, as well as whiskies and cheeses. We have Australia's oldest continually operational brewery, J. Bogues and Son, still brewing in the heart of our city. Next door to the brewery is a working flour mill that supplies our big bakeries and the emerging sourdough businesses in our city. In addition to this, we are seeing other artisan food businesses emerge, including kimchi, plant-based cheeses, kombucha, craft cider, cultured butter, and more. We even have our very own miso producer here in Launceston, Meru Miso, right in the heart of our city. And they are looking at expanding at the moment to make tamari. And I know the owners have always had a dream of being able to make sake here in Launceston as well. And in October this year, the business next to them will launch Tasmania's first locally made baijiu called Sanyu. FermenTasmania supports these artisan producers by sharing knowledge, growing capability in them and in their teams, and creating connections. However, one of the most significant challenges these artisan producers face are the prohibitive amounts of red tape and laws for getting their businesses certified to the level required by our national food safety and HACCP requirements. We are tackling this challenge in several ways. Firstly, we work to link government with research experts so the auditors can understand where the true food safety risks are and control these appropriately. We are also working to turn these learnings into tools that help our regulators make better, more informed decisions when assessing our fermentation businesses. Secondly, we are working on a development to help these businesses overcome both this regulation barrier and the amount of capital investment required to start a fermentation business. We are building a proving ground for fermentation innovation, which we call our Fermentation Hub. This space will incubate fermentation enterprises and bring people together to play. There will be areas to conduct fermentation from microferments to small-scale commercial runs for all kinds of fermented produce: cheese, yogurt, kefir, wine, cider, beer, gin, whiskey, kraut, kimchi, salami, and more. Community and industry alike will be able to experience hands-on training in fermentation on small-scale commercial equipment. Our partnership with the University of Tasmania means that this industry experience is paired with technical knowledge, and we can develop the employees that our industry needs to grow in the future. The relationship with the university also means that industry-focused research and development can occur in this fermentation hub. A significant focus of this research will focus on our growing desire in our community for sustainability. Tasmania already enjoys 100% green electricity thanks to our wind farms and hydroelectric network, and we have an ambitious target to produce 200% green electricity so we can also export it to mainland Australia. But at FermenTasmania, we believe fermentation can also be used to power anaerobic biodigesters, turning our food and organic waste into methane and a green gas supply for our state. And again, bits like the presentation we heard before, there are other opportunities in, you can see that there is sludge from this process that is also a powerful nutrient to go back onto our soil and our farming land as well. Our fermentation hub has an anaerobic biodigester that has been donated by a local gas company, and this will help us research how to utilise this opportunity the best and encourage biodigesters in both small and large food businesses throughout our state. Turning our food waste into green energy is just one way to add value to our waste streams and move towards a circular economy.
The laboratories in our fermentation hub will also let us explore how to turn food waste into more food products, into distilled beverages, and even into nutraceuticals and pharmaceutical products. Some of these activities are already happening within our industry. A local cider maker, Brady's Lookout, is turning their waste apple pomace from cider making into gluten-free apple flour by freeze drying it and then grinding it. Grandview Dairy, who are a sheep's milk dairy in southern Tasmania, use the waste whey from their cheese making processes to make whey-based vodka and gin under the Hartshorn label. They then complete this circle by using gin botanicals as a component to roll one of their cheeses in. In my own business, we also use all of our waste cider, including from our bar system. So we capture it and we distill it and we turn it back into a cider-based gin. The gin botanicals from this gin are then put back into our fermenters and we ferment apple juice over the top of them to make our gin garden cider. But by building the fermentation hub and sharing this knowledge and expertise in a fun environment, we believe we can accelerate the adoption of these circular economy practices more broadly within industry and research and develop further opportunities. Fermentation is also a great way to avoid or utilise food waste in commercial and domestic kitchens. For example, we can turn old fruit into vinegar, carrot peels into carrot kimchi, and much, much more. The Fermentation Hub will provide a space where chefs and home cooks can come and learn these techniques from the best producers in our industry. We will also develop online resources for these skills. So even while the world cannot visit us here in Tasmania, we can still share our experiences with the global community. These principles and practices are what underpin our bid for Launceston to join the UNESCO Creative Cities of Gastronomy Network. We have some fantastic opportunities and resources in Northern Tasmania and some big problems to solve to make a sustainable future for our economy, community, and environment. We have developed a framework for these practices that combine 6 initiatives. And these initiatives are to educate, collaborate, and create, and also to regenerate, innovate, and celebrate. You can read more about these on the Launceston Gastronomy website that I've put the details for there, and we're also on Facebook and Instagram as well. By layering a fermentation theme over these initiatives, we hope to connect with many cities, just like we are connecting with you today. Every city in the world has a fermented product, whether it's cheese, sake, wine, beer, bread, or something else. And we hope to use this connection to join together to sustain and transform our communities creatively and together. So there's some more details if you'd like to see some more about FermenTasmania. And thank you very much for having me to speak with you today. Thank you. Thank you, Karina. That was powerful. That was an amazing presentation. Thank you very much for your insight. Thank you. I want to invite Carlo back on. Carlo, what did you think about the connection between these presentations? That was really amazing. Yes, I think it's very interesting to see how this topic has been present in all the discussions, because at the end, this circular way of thinking is very important, and it comes back. I think that everyone who starts to work on a product or an industry or a research ends up, if he does it with the cautions, to see that there cannot be an end, but the end part of the process should be connected with the starting point. So this is indeed a circle. And I think we see that in an industry like many fermentation industries, as Karina has told us,
the point of what shall I do with the end product and with the waste is one of the most important thing. And I think that with the help of research teams like Noriko-san told us she's working with, we can improve not only the recycling, but the new use of a waste that becomes not a waste, but a treasure, like it was in ancient time. Like straw for the grain industry, we have straw usually in ancient time used in many kinds of ways, and now it's mainly a waste that many agriculture business does not know what to do with all this straw. So I would like to say I have something to ask Noriko-san before we start with the question and answers session, and it's how can we assure a health in the reuse of poo? I mean, many people are concerned with health issues in these terms. I have heard from you that a lot of fertilizers is not used directly for producing vegetables for human consumption, but is there a problem and how can we solve it? ありがとうございます。聞こえますか？大丈夫かな？はい、聞こえます。Yes. はい、ご質問ありがとうございました。ですね、技術的には私の今の試験考え方では技術的にはできる段階に来てると思うんですよね。それで衛生的にすごく気になるとかこう混合物が入ってて下水汚泥を使うのにリスクがあるっていう考え方ももちろんあるんですけれども、今汚泥の研究ですとか安全性の確認の研究なんかも進んでいて、実はイギリスなんかは70% ぐらいが土に帰っているという実績がありまして、で水の企業ですとかそういう研究者同士の交流は進んでるんですけども、日本は私も不思議なんですけども、あれだけ発酵技術でナイトソイルを使ってきた歴史がありながら非常に無関心になっていまして、今そのうんことか自分たちの排泄物がまさか資源になるなんてという考えもしたいというところにあまりにも衛生になりきれいになりすぎて、でトイレの技術もテクノロジーが高度になりすぎて、そういう状況に来てるということで、ですから先ほどカリーナさんも教育という話ありましたが、もっと議論の場を作っていく必要があるかなというのが一つです。あともう一つは地理的な問題があって、東京なんかはですね、これ聞いてみるともうそれこそ嫌気性の発酵、先ほどカリーナさんがメタンガスをエネルギーにするときには嫌気性、空気が嫌うようなゆっくりとした発酵の方法を使うという話があったんですが、そういうことをしてたら大都市は間に合わない、処理が間に合わないのでもう焼却処分するしかないということで、各地域にある処理施設ももう全部焼却施設にシフトチェンジしてるんですよね。ですからちょっと地方に行くとローカルエリアなんかは少しゆったりした場所でゆったりと発酵する技術も時間もあるんですが、そういう意味では大都市周辺人がたくさんいるところこそ本当はたくさんあるんですけども、そういうのが使えていないっていう現代の都市問題とも関わるんですが、そういうリスクの問題とすごく量が多すぎて処理が間に合わないという2つの問題が今ネックになってるかなと思っています。イタリアなんかはどうなんでしょうか。質問してもよろしいですか。イタリアなんかはこういう下水ですとか汚泥の処理っていうのはリサイクルの議論の中に含まれてるんですか？ Well, unfortunately,
this topic is not very common in Italy. There is a small niche of people doing alternative agriculture or permaculture. They're trying to introduce the composting, for example, of human waste. But at the large scale, there is a bit like you are saying about Japan. Many people don't want to know anything about what happens with their poo, and that's a big problem to me, because if you don't want, it's like a taboo. You don't speak about, you don't think about, but there is a lot to do in this sense. Yes, even the cleaning with the help of plants, but it's all on a very small scale. What you said, I find very interesting, is the point that we should approach this kind of problems in a different way, on a small scale and on a big scale, because I think in a small agriculture frame we could do very easily things with the sludge, but on a larger scale of a city, and now so many people live in cities and on the world, so it's a bigger issue, and we should face it in a completely other way. Well, Tomoko, do we want to let people make some questions? So Yes, we open to this. Yes. So before we go to the Q&A, I would like to invite Myoho Asari-san. She's from Japan, to say a word about today's topic. And Myoho Asari-san is from Saiki in Oita Prefecture, Japan. She is こんばんは。 Konbanwa. She is the eldest daughter はい、こ of んばん the は。ありがとうございます。 Asari 私は family. Oh, 大分県で日本の麹屋を332年間続けています。お味噌とか醤油とかの元になる麹です。これに麹に塩と大豆を入れればお味噌になるし、でそれに塩水をまた加えると醤油になるというか。でもともと日本人がそういうものを各家庭で作っていたわけですから、そういうところの文化をもう一度取り戻したいと思って今頑張っているところです。よろしくお願いします。ありがとうございます。今日はいかがでしたでしょうか。今日のプレゼンテーションを聞いて、何か一言ご感想いただけたらと思います。はい、ありがとうございます。私もファーメンテーションで世界を平和にできるというふうに考えています。で、工業的にということだけではなく、その酵素という意味では、私たちの体の中を浄化するというか、病気にならないような体を作るということも可能であるので、私たちのすべての生活のすべてがファーメンテーションによって助けられている菌たちと共同の作業をして、私たちがよりいい生活をしていく、よりいい生を目指すという意味では、とても大事なことだというのをイタリアでもタスマニアでもそういうふうなこと、ちょっと私焦りました、正直。日本大丈夫かいって、ファーメンテーションっていうか、その発酵の元というか、そういうものを楽しんでいる日本が一番と思っていたのですけれども、もっともっと知ってもらって、楽しみながら、私たちの今を生きる知恵というものをシェアし合うような、そういう時代が来るのかなと思って焦りながらも幸せな気分で聞かせていただきました。ありがとうございます。ありがとうございました。Thank you very much. Myoho Asari-san is from Japan, Saiki in Oita Prefecture, Japan. She's the eldest daughter of the Asari family, owners of Kojiya, a koji store that was established in 1689. Thank you very much, Myoho-san. ありがとうございました。Hi, okay, so we would like to open up the Q&A session to the audience. So if you have any questions, please do unmute and turn on your video to ask questions, or you can
put your question in the chat box. Okay, I see somebody in the comment box. Todd and Shizuka-san, would you like to unmute your mic and turn on the video? Can you hear me? Yes, we can. Yes, we can. Okay, I'm not sure the video will work. So we're in the UK. Next year, we're going to be drilling a few acres of soybeans for human consumption with the intention to, I want to start my video, with the intention of starting a social enterprise to produce fermented foods. But one area that we're going to struggle with will be engaging the public in the United Kingdom, because the concept of consuming fermented foods is still relatively new or alien to the majority of the British public. So I'd be interested to know from the speakers today how in countries like Australia and Italy, where maybe fermented foods isn't an ingrained natural part of the diet or culture, how the challenges were and what what was done to try and engage the public to generate some interest to try these fermentation. I'm talking about foods predominantly, but also opening up a dialogue with people that otherwise would not have had an interest. Thank you, Todd. I may quickly answer, and then maybe Karina say something. In Italy, I have seen there is, it's a niche. Many people is interested, and many people become interested more and more, because now there is a lot of talking about the health connection of fermented food, and also the good taste. There is a large interest in the cuisine world for fermented food, so it's increasing every day. What I can say is the only way I see in a small scale is to make the people taste. So if you taste something and it's good, you will start using it, as it happened with a lot of food that comes from abroad, and in a few years, you start seeing restaurants and stuff in the shops from another country, because we tasted it. And so this is my suggestion. I think to add to that too, it definitely, we have this same challenge in Tasmania. I didn't understand it because, as you heard me say, I grew up in a community that was full of migrants and refugees. So we had every kind of fermented food that we swapped from our cultures. When I started my job at FermenTasmania, I had people ask me why I was using pictures of cheese to talk about fermentation. So I'm not sure how they thought cheese was made. And I also had one of our politicians tell me they didn't realize that bread was a fermented food. So there's definitely a gap in technical understanding. And I actually think as well, this gap in understanding about our food and where it comes from and where it ends up is getting worse for us in a first world country as we get more removed from farming and farmers. So that's why we talk about shortening that supply chain and having people talk to one another. I would agree with Carlo that the best thing is to taste, because first and foremost, you may eat a food once to try it, but you're only going to keep eating it if you like the taste of it. But the other one that I would say is really important is to tell a story to people as well. So often when we are experts in something, we get stuck in talking really technical or talking about the benefits of it. But if you're going on this journey and you're starting, now is the perfect time to start telling a story online or with social media and have people connect with you and your enterprise and be involved with this process of how you make your food. Thank you, Karina and Carlo, and thank you, Todd, for your questions. I think we can take one more question. If you have a question, please unmute yourself, and or you can put your question in the chat box. Do we have any questions?
Okay, we have one question. It's in Japanese. はい、新次小山さんからの質問です。So、ユザのりこさんのお話、とてもわかりやすく勉強になりました。食べることから出したところからまた食べるという循環は、閉鎖空間である宇宙船や、新次さん、直接、新次さんじゃ今こちらの質問をお読みいただければと思います。ありがとうございます。今日はとてもいいお話を聞かせていただきまして、早速Amazon で注文しました。ありがとうございました。僕自身は食文化のことを学校で教えてるんですけれども、今やっぱりその食のことを考える、あるいは地球環境と食とか考えるときに発酵っていうのはすごく本当に大きなキーワードになってる。それからもちろんその発酵自体が、パンでもそうですし、ビールもワインもそうですけれども、人類の割と初期の段階からきっとあって、でそれは何かっていうと、人類が思いついたんではなくて、やはりこの地球上に微生物と共生してたっていうことが、後にその発酵という概念で僕らが分かったっていうだけで、そういう意味では大きな循環の中に私たちがいるということと、それから最近私が所属している学校でもちょっと関わってるんですけども、宇宙食、月で大真面目に、これいかがなもんかと思いますけども、宇宙基地を月で作ろうとしてるらしくて、8種類ぐらいの作物を作るみたいな話があるんですが、そこでやっぱりこう話題になるのは、宇宙船の中でもそうですけれども、結局一つたりとも捨てるわけにいかないわけですよね。もったいないっていうか、で本来はそこですごくみんな知恵を絞った時に、そこではその漠然と汚いのは嫌だよねとかそういうことではなくて、本当に全てをコントロール下に置いて循環させるんでしょうけれども、考えてみたら宇宙船と同じ状況に地球っていうのがあるっていうことを考えれば、宇宙船とかある種その問題を簡単にしたその実験室でやること自体は何のためにやるのかっていうと、この複雑系の地球の中でのその閉鎖系の中で食の問題であるとか循環とか環境とかあるいはその窒素の問題とか、そういうようなもう全てのありとあらゆる問題が結局そこに集約されたときに、ちょっと画伝飲水ですけども、食べるっていうことをその社会課題のど真ん中に置くといろんなことがつながるし、何よりもこうやって今夜もそうですけども、ワインの話とかやっぱりこう美味しいもの、その共有できるものとつながることによって、実は厄介なこの地球上の、大問題と僕たちがこうつながるっていうことになるのかなっていうのを、私が言うとめちゃくちゃにこうあれですけども、今日本当に、シンプルにすごく分かりやすく教えていただいたので、私自身がすごくそうやって人に話せばいいんだなって勉強になりました。ありがとうございます。ありがとうございます。私も元気が出てきました。今大山さんおっしゃってたのは、フラーという人が宇宙船地球号のマニュアル、操縦マニュアルっていう1970年ぐらいでしたっけ、80年ぐらいかな、本を書いて、それこそ地球は一つの宇宙船なんだというのが驚きを持って読まれた時期があるんですけども、今この発酵とか循環っていう話をするときに、特に私も子どもたちにセミナーをするんですが、その時にやっぱりこう宇宙船地球号に乗ってるよ、じゃあどういうふうにすればいいんだろう、その自分たちが食べるものだけじゃなくて出したものも全部この地球にあるよねっていう話からすると、すっと理解してくれたりするので、それ子どもに限らずですね、今さっき対話っていう話が随分出てましたけども、対話の時にどうして発酵がこんなに大切だと私たちは思ってるのかっていう時に、そういうこう循環するというのがこう地球の中で、生きていくためにはっていう、ジノアのコンセプトにすごく近いですけども、そういうことを、子どもたちも含めて対話できるといいかなと思うんですよね。で日本だと今食育っていうのが、実は食を中心にした環境教育っていうのが始まってもう20年ぐらい10年ぐらいですかね、定着してなるんですが、そこにもうちょっと広い意味での今日のファーメンテーションとか循環っていう言葉でもっと子どもたちと話ができれば、
食べることと出すことと、そしてまた食べることっていうことを両方一緒に議論できるのになと。で、微生物にとっては出すことっていうのは私たちが使う発酵のガスだったりするわけですので、微生物にとっての排泄物と私たちの食べ物はイコール、ニアリーイコールだったりして、そういうことも広く議論できたらなというふうに思っているところです。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。Wow, that was interesting. I was wondering if Noriko's book, is it going to be translated? Is it translated in Italian already or in English? Or if not, maybe Carlo, you can translate Noriko's book into Italian and then spread her words too. Yes, that would be very nice. ありがとうございます。日本語、中国語にはこれからなるそうなんですけど、英語とかイタリア語はまだありませんので、自分ができればいいんですけど、ぜひカルロさんの力を借りて。はい、ありがとうございます。Hopefully, yes. Yes, thank you. That'll be exciting if we have English and Italian translation for Noriko's book. So, Yes, it would be very, very useful because these topics are very, very important to all of us. These last things you said, Noriko-san, are inspiring to me too, because I think if we think of our world as populated not only by humans, but from many other beings like microbes and animals and plants and fungi and so on, then we will see that this circular way of thing is just natural, the only way we can, and not only being concentrated on the human utilize of the resources. wow, thank you for that. And we have one question. I see one question from Tanaka-san from Tsuruoka, Yamagata, Japan. I'm going to read it in Japanese. Yeah. 鶴岡市ではビストロ下水道で作った野菜を学校給食に使っています。食育につながりますよね。ちなみに鶴岡市は日本で初めて学校給食が始まった土地です。Wow, so 鶴岡市 is in Yamagata in Japan. Wow, thank you. 田中さんありがとうございました。Wow. Wonderful. It's exciting. All of this conversation starting around fermentation and food and circulation, all of that, and it's amazing how all of the country are using ancient knowledge and wisdom to bring forward this knowledge to the future. So that is amazing. Thank you very much, everybody. Karina, would you like to add anything at the end? Would you like to add anything? No, I just think it was a very exciting conversation to be part of, and it's an interesting challenge for Tasmania. I think is similar to what Noriko-san was talking about, where not only do we find sewage disgusting, I had feedback that I shouldn't talk about soil or dirt or stomachs when we were talking about food. So I think this is a challenge, but also an opportunity to have more wonderful conversations like this. So thank you for including me. Thank you, Karina. Thank you. Okay, so we are coming to our end of our session. のりこさん、最後に何か一言いかがでしょうか。のりこさん、do you want to add something? 私ですね。はい。すいません。今日は本当にありがとうございました。ああいう本を書くとですね、日本で一人で書いてるとちょっと変わってるねってユニークでちょっと孤独なところもあったんですけど、今日皆さんとお話ししてこんなに仲間がいるのか、これ本当にカルロさんもカリーナさんも言ってましたけども、対話してこれでいいんだとか、こういうことを考えてみようっていう、それこそそういう小さな輪が広がっていって、それでガストロノミーの魅力も含めてみんなで議論できるんだなというふうなことをすごく実感して、ますます研究も
小学生たちのセミナーも頑張ろうと思いました。本当に貴重な場を今日はいただきましてありがとうございました。Thank you very much, Noriko-san. And Thank Carlo. you. Grazie. Thank you. Thank you, Noriko-san, and thank you, Karina. I think all this is very inspiring, and I think we always say we try to invite people who can inspire, and I think this kind of discussions are inspiring, as you said, Noriko, because, and you said it too, Karina, we have to start to speak about this kind of things without any fear. Speaking about poo, speaking about stomach, about dirt, about waste, about what happens with what we do. We often cannot speak because we are afraid that others will not understand. I hope that people start understand. And often when I speak about fermentation in public, I start speak about poo, and people makes like big eyes and say, "Oh, is he really saying that?" And I say, "Yes." Oh, Carlo, your microphone got muted for some reason. Sorry. So I think another inspiring session we had, and I'm very, very glad. So, Yes, thank Tomoko, you what very did you much. say? Do you like Yes, it? yes, I loved it. It was really interesting. I guess, in Japan, I know the kids love the word poop, and not only in Japan, kids love the word poop. So I think that can be a conversation starter even for adults. Maybe it wouldn't be taboo anymore. It's gonna be the hip thing to talk about. So thank you, Hopefully, yes. everybody. Yes, thank you. Thank you so much. Okay, so we are coming to the end of the session, and thank you very much, everybody, for attending our JINOWA Talk series. The replay video will be available afterwards, so please feel free to share it with your friends who may be interested. And we will be sending you an email asking you to fill out a survey. It'll be wonderful if you can fill out the survey, and it'll help us further improve our talk event. And for further information for the JINOWA Talk, we will keep you posted through our newsletter and Facebook page. And thank you. Thank you to our wonderful speakers for the inspirational talk. And thank you, Carlo, and to our team. And I'm going to ask Vish to unmute everybody. So let's give a big round of applause to Noriko and Karina. Thank you so much. Thank you. Thank you. Grazie. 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 ありがとうございます。